အားလုံးမင်္ဂလာပါဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပဲဒီကနေ့အိန္ဒိယနာမှာရှိတဲ့ကချင်နှစ်ချင်းအသင်းတော်မှာအခုလိုဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဝင်ငါခွင့်ရတဲ့အတွက်ဘုရားရှင်ကိုထူးကျေးဇူးတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ကိုအချိန်ပေးတဲ့အဖအသင်းဦးဆရာကြီးများနဲ့အသင်းတော်အသင်းတော်လူကြီးအသင်းသူအသင်းသားရောစီတိုင်းကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှင်းပါတယ်လို့ကျွန်တော်ရှေးဥစွာဖော်ပြခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့ကျမ်းစာတဲကပထမအပိုက်လေးတစ်ပိုက်ကိုဖတ်ခြင်းပါတယ်ဟေရှာယအခန်းကြီး7အခန်းငယ်1ယေရှဲအမျိုးအငုံ၌အတက်ပေါက်လိမ့်မည်သူဤအမြင့်တို့တွင်အညွန့်သည်အသီးသီးလိမ့်မည်ကျွန်တော်အဲ့ဒီတစ်ပိုက်ပဲကျွန်တော်ဖြတ်ထားဖို့ရန်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာမိသားစုတွေဒီအိန္ဒိယနာကိုရောက်လာတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ဒီမှာရှိတဲ့ယုတ်စီယုတ်ကြည်သူညီကိုမောင်တို့မှအများစုသိကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရောက်ကမအောင်မေဖွဲအတွက်ကျွန်တော်တို့ရောက်ရှိလာတာဖြစ်ပါတယ်။အိုးမက်ဆာချူးဆက်ကနေဒီကိုကမောင်လာတဲ့တစ်လျှောက်လုံးအဲ့ဒီအကြောင်းစင်ကျင်သုံးသပ်မိတယ်။အထူးသဖြင့်ကျမ်းစာကျောင်းသားဘဝတုန်းကကျွန်တော်ရဲ့ theological term တစ်လုံးဖြစ်တဲ့ kairos အချိန်ဘုရားသခင်ရဲ့အချိန်ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုစဉ်းစားသုံးသပ်မိတယ်ဘုရားသခင်ခွဲခန့်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန် greek လို့ kairos လို့ခေါ်ပါတယ်ကျွန်တော်ယောက်ခမကသူကမမျော်လင့်ပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့စီကနေထွက်ခွာသွားတယ်ပေါ့နော်အနေငယ်လေးအဲ့ဒါပြန်ပြီးတော့ဖို့ပြချင်းတယ်ကျွန်တော်တို့အတွက်လည်းတင်ငန်းစာယူစရာရှိတယ်ပေါ့တော်မနစ်ထလာတယ်ကြမ်းကြမ်းမာမာပဲစိတ်အယံချမ်းသာတယ်ပြောတယ်အဲ့ဒီ Sunday မှာလည်းသူတရားဒေသနာတွေမိသားစုတွေကိုဝင်ကားပေးတယ်အစားအသောက်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာနော်သူဘိုက်အောက်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံးဆေးရုံရောက်သွားတယ်ချက်ချင်းပဲဘုရားသခင်ရဲ့ရည်ငွေတဲ့ကိုရောက်သွားတယ်ဆိုတာအမတမ်းမကျွန်တော်တို့လောကလူသားတွေအတွက်မယုံနိုင်စရာမထင်မှတ်စရာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာစဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်လူတိုင်းလူတိုင်းဟာဘုရားသခင်ခွဲခန့်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ဆိုတာတစ်ချိန်ရှိတယ် Kairos အဲ့ဒီအချိန်ကိုဘယ်သူမှကြော်လွားလို့မရဘူးဘယ်သူမှလည်းနားမလည်နိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့လူသားတွေအတွက်ရက်ပေါင်းတစ်ထောင်ဆိုတဲ့အရာဘုရားသခင်အတွက်တရက်တည်းလည်းဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်လုံးဝမတူဘူးကျွန်တော်တို့လူသားတွေအသက်အချိန်ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုနားလေလေဆိုတော့ကျွန်တော်မင်းနဲ့မိုးလင်းနေထွက်ဒါတနေ့24နိုင်ရင်ပြည့်တရက်နော်ရက်30ပြည့်ရင်တလ365ရက်ပြည့်လို့ရှိရင်တနေ့အစသဖြင့်ကျွန်တော်လူတွေကအချိန်ကိုအဲ့လိုခွဲခန့်သတ်မှတ်ထားပြီမဲ့ဘုရားသခင်မှာကအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးတကယ်တမ်းကဘုရားကျွန်တော်တို့ကဘာကြီးကနေကိုလက်ပတ်နေတယ်တပတ်ပြည့်လို့သာနေကိုကဘာကြီးကနေကိုတပတ်ပတ်လို့လက်ပတ်လို့တပတ်ပြည့်လို့သာကျွန်တော်ကတနေ့လို့ခေါ်တာဖြစ်တယ်တကယ်တမ်းကကျွန်တော်နားလေတဲ့အချိန်ဆိုတာနဲ့မတူဘူးဒီလိုပဲဘုရားသခင်တတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်နဲ့ကျွန်တော်လူသားတွေနားလည်တဲ့အချိန်ဆိုတာလေကျွန်တော်တို့လုံးဝမတူပါဘူးကျွန်တော်လူတိုင်းလူတိုင်းမှာဘုရားသခင်ခွဲခန့်တတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တစ်ချိန်ဆိုတာအမြဲတမ်းရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်သူမှကြော်လွားလို့မရဘူးကျွန်တော်ခင်မီနီးပညာတွေနဲ့လူရဲ့အသက်ကိုဆွဲဆန့်လို့ရမယ်အသက်ကယ်ဆေးနော်ထိုးပြီးတော့မှနော်ထပ်ပြီးတော့ဆွဲဆန့်လို့ရခြင်းရမယ်ဒါမဲ့ဘုရားသခင်ခွဲခန့်တတ်မှတ်ထားတဲ့အဲ့ဒီအချိန်ကိုရောက်ပြီဆိုရင်ဘယ်သူမှကြော်လွားလို့မရဘူးအဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းပြင်ဆင်ထားဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြခြင်းတယ်ကျွန်တော်အမျိုးသမီးကိုအလုတ်သွားပို့တယ်မနေ့တစ်ခေါက်ညတစ်ခေါက်တင်းချိုင်ကုန်းကိုကျွန်တော်၄ခေါက်ဖြတ်တယ်နေ့တိုင်းကျွန်တော်နေ့တိုင်းဖြတ်တယ်တစ်ခေါက်ဘာလို့အမြဲတမ်းသူအလုတ်သွားရင်ကျွန်တော်သွားတယ်တင်းချိုင်ကုန်းဖြတ်တယ်ပြန်လာတယ်သွားကြည့်ရင်ဖြတ်တယ်ပြန်လာတယ်အမြဲတမ်းစင်ကျင်သုံးသပ်မိတယ်ပေါ့နော်လူဘဝရဲ့အသက်တာမှာဆိုတော့ဒီကနေ့ဒီမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ကြံ့ရည်တဲ့မိသားစုတွေကိုလည်းကျွန်တော်အနည်းငယ်လေးခွန်အားပေးချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ death is a democracy for everyone လူတိုင်းလူတိုင်းဘယ်သူမှရှောင်လွှဲလို့မရဘူးတည်ခြင်းတရားဆိုတာနော် the rich die the poor die the president die people die နော်တံတောင်းစားလည်းသေတယ်သမထလည်းသေတယ်လူတိုင်းသေတယ်ဘယ်သူမှရှောင်လွှဲလို့မရဘူး but for us especially for the christians ယုံကြည်သူတွေအတွက် death is not a period of a sentence but is a comma
that give more meaningful for the latter part of the sentence. General English are the next comma. Sentence sura, sajong sura, she did. Sajong to John Songwabi, so in full stop, period look or a full stop, so yellow and a sajong songware. Crean the etuit, Lubua jiha, the jindiazura, sumta toram hu, coma to kube. Eddie coma suraga, duty up by my sheet, a sentence go, po bidima line on, po bidima tin shazi on, po bidima a talk who put it yap today. The general general de jindiazuraga, yuji do me a treha. One of one is this we met. Mulia made a yam hole. Joroma Mulin jet in a pin any day. A yari, Piatak and Yari, Pinsin Tari, Sura, General Nalebu Lude. General Lare Lama, General Maga, General Piobare, General. Ha, you made him be male. No, ye di G, ye di Piolo, do you alone, Luconia, Joshi, a lot. Ah, the GDs or the Piora, General, singing, don't that day. No, the time below. Yao Yoni, Yamanangama, General Lamimanangama, Kalidis of Pomani, Pima, Turugu, Bero, La Jumale, Suram Yolin, and a quid is in a port. No, the type below ye out, milk, milk, a milk of Yatiki, just seen the Chima, General Sitaga, Bamakumusai, Tanang Aluria, no, Sadaw Lin, La Pichabi, General Sitaga, Ho Nongchu, Lashu. Miavuri will bone in a cheese like Pidova Picharabono, Ludi will teach it just easily. General Miaman and Jiha. Now, Doka Singer did it, new beat him with your worry. Kalidi, General Tadami, General Rojado, Trella, and Nelly Solvare, Kajaro, Ludwari. Three of the Najin, you are the good, he said, I'm a bina. Tony Lemate, Abu Tori, Tony Lema, Bawaga, the Kalidi, Bawaga, no. You are alone, Judy, Bishop, Canada, Tapia Canada, Madinchin Canada, Luji Lungere, no Sitasu Sokanade, Pemale, Turu, Mulin, Jenny. The Kajan, Genoma, Piosia, Apizia, the Gamashilu, Geno, not who know by Facebook or Genoma, don't yet. At the Lodi Pilare, Geno, Doctorate of the Geno, Political Theology, and Loaded, Nangaye Loaded, Adiane, Piatkin, Yet Ludo, Eddie Nangaye Janema, and the Geno. Loaded Kajaro, ain't Nanga Yidimia, Yilila, I met. Ain't no by my sake by Sayama, Miaji, TK body. General Dre, Kuabizia, Sagalomashila, or Druri Kanzayari. To show Ludre through Mionija, Machido Bula, so there's a Gagu. Api Budi and General Miaji to Sagalonshaya Kabari. General Padware, good night, Janzaga, Adika, Prope, Hisha, Yaga Leve, to Jutin, Hotare, Yapide. Eddie choked to it, Ware. Tipping and go, not tipping to Radimia Colalu, the lobby, who she and Amo, and go to my chalk water, any tipping and no one, and yell trail on me. Since I did cheat, tipping a coke lake can be that chalk lobby, sweet lobby, and yell trail at the John Mishibu. No linger machine would meet the needful pure machine. So that two popular chain kamaga, either a la lumu, it a long one, no linsia, many a chain ma, proper he shall yell at the Janza would yell up to it. Babylon is a Yerushin in mute, the mule logo, Babulu, Sitaga, Latin, Piroma, Luria, go logo, Babulu, Nangan, or Cordobinoma, June, Pute, Harry, a chain pity. Luria, along a poo, moody, Thorgari, poo, swim, moody, Yawame, a chain pity. Guyame, Puyame, no, Baduma, Mionilu, Miade, a chain ma, proper, Hisha Yaga, Dizagau, Pure, Hisha, a mule, a no night, a dead, Pauli, me, to eat a meat, doing, and you the Athidil, me. General, ye shares Raga Dawi a pity. Georgina, Turuya and Murega, not to look at a pity job. Turuya, who and Mogaza, a coke lake can get a chain pity. Dime, Payatakina, Turu Boagu, Sumbe Matau, Eddie and Mogani Biduma, a pin, a teddy, a midi, and yodi, Trelame, Eddie Chenchalushi, the agenda with Sepalushi, Dore Mashi, the dog weedy ga, Dothan Edine, a Turu Nilime, Jedidiga, Satan Edine. A to do a lame, no other nere in it. Chin did it got a to do may pet walla jali me. No mane, where will Madiga a to do chessa bidoma? To do ye thariga a to do no a jali me. Bidoma chin did the le no hagedo miego sali me. No zotane, calipisi lidile, the muezo mue howdy a twin ema to do a lego nai bidoma, soga zajali me. No.
Those are the way to do the Bahama people, not me do a mule, they got me to go Katie, me paya, me she ya ji, Jola, lame, Eddie Jai, middle body, a colo, Nijan Duame, so that Janzae background got a yap. This message was prophesied by Prophet Isaiah. It was about the dry looking stem with the green shoot growing out of it. It was the message about hope the people desperately need to hear. The Israelite people felt hopeless in despair because the city of Jerusalem was captured, burned down, and people were deported as captives to Babylon. At that time, the prophet Isaiah felt that there was no hope when he prophesied about the stem of Jesse. He, as we all know, is the father of David, a Messiah. Jesus is going to come down and help you. You are not in the place of hopeless anymore. The door that opens up for the future, you still have a bright future. Hope was not completely closed. Myolinjaga dibawa mani pi song twa da ma hou bu so de adika a chang ya le ko pyo tha da phit de chano america ma chano a chang ya le tuk phat mi de lu ye tet tan ga ma to tet twa ba ne ta phi phi ne tu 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 la de chano cdc sit tan ya 2019 dong ga tru ye sit tan ya so yin lu ti yaw ye pyan mya tet tan ha 88 ni ne datama 8 la ti အသက်ရှိတယ်ပြောချင်တာကခုနှစ်ဆက်ကိုနှစ်လောက်အသက်ရှိတယ်တဲ့အဲဗရိတ်ကဒါပေမဲ့တဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းသူတို့တွေ့လာတဲ့အခါမှာလူတယောက်ရဲ့အဲဗရိတ်သက်တမ်းကခုနှစ်ဆက်6နေပဲကျွန်တော်တွေဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်ဒီအမေရိကန်မှာဆေးပညာတွေဒီလောက်တိုးတက်နေတာဘာဖြစ်လို့အသက်အမရှည်သွားမင်းနဲ့တူတူလာလဲခင်မီတဲ့နီးပညာတွေစက်ကရိယာတွေအမျိုးဆုံးရှိတယ်ကျွန်တော်နှလုံးခုန်လုံးဘယ်လော
ဒီလောကမှာအသက်ရှင်တဲ့ဘာမှသူ့အတွက်မျော်လင့်ချက်မရှိတော့ဘူး။ရှိတဲ့မျော်လင့်ချက်ကသူအကုန်လုံးစွန့်လွတ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူလူတွေကကိုယ့်ကိုယ်ရဲ့ပိုင်နဲ့ပဲပဇာနဲ့ပဲဒီလိုပဲတိုးတောက်တယ်နော်။အကုန်လုံးသက်ရှင်ပြီးသား။စစ်ပွဲလည်းမဖြစ်ဘူး။ငါ့မှုခေါင်းပါခြင်းလည်းတစ်ခုမှမရှိဘူး။ကျွန်တော်တို့တောက်တုံးနေတဲ့ရည်တွေဆိုတဲ့အကုန်လုံးတန့်စင်ထားတယ်။ကျွန်
The longevity in America had actually gone down for the first time in many years. And what that means is the life expectancy of Americans has gone down. How this happened? How this happened? We have more medicines than ever before. We have more medicine monitoring devices. Even our watch can tell us our heart rate. No? And also my phone can tell us the situation of my health. And we have social media, we have everything, we have food, we have clean water, we have no war here. Why is our longevity going down? The reason they say that our longevity is going down is because of hopelessness. In 2020, it was about 45,979 Americans dying by suicide. Because we don't believe there is a reason to preserve, to keep on going. The world desperately needs the hope of Jesus Christ. The King Yeshu Krika, Eddie Mjolin ya many de Dudigo, Mjolin ye pini de so de Eddie Mjolin ye mu, Gapahia, Matama, Luadi de ya pide. General Nero, you are my Jimmy Gede, Matama, Nature, Sinyere, Pinari Matajabu, a 2 inch on Yasuin, the Chosuin, a who's Hamashi Guri. Dame, a 30 Yanshi Jare, a 39. I saw the choke. Lolom, she would general refugee come Yabure. Gong on Messiahu. Gong on attention. General the Telon Gibina, you are my say on Sigan, but come with you. Gong on attention. General thought they eat, you know, you are my swing. General Pinabema needed, you are Pinabema Yiri Akungani. Ying and Ekajaro, Oma le Chopia Shide. Don't you are my 2 tire ye doing to New York Chop? Come, you know, my Yimishido. Believe it or not, we can live without a lot of clothes. We can go without food, and people were literally starving to death in the refugee camp. They didn't have clean water because they said we can even survive without clean water, but we cannot survive without hope. Myolin jet ma shi bu so yin lu wa long wa set le pi no atet shin lo mya do. Chano ai di Hitler khit dong wa ju lu myo 6 tan jaw ku ye ye sit sit tak khe de. Ai ma tai kin ma thong ne ma lu di a mya ji cha khe de a the ma di lut myo pi no ma atet shin chan yi khe de Dr. Viktor Frankl so de sait pinya shin sia tyao ye de sa au the ma thong tha de ya de tu ne a tu tu thong cha ni khe de ai chin wa ထောင်ကြထားတဲ့သူ့ရဲ့ထောင်သားတွေတော်တော်များများဟာမျော်လင့်ချက်ကိုစွန့်လွတ်သွားတဲ့လူတော်တော်များများဟာသိကြကြအသက်မရှင်ဘူးတဲ့။ဒါသူကိုယ်တိုင်ရေးခဲ့တာနော်။သူဟစ်တလာခင့်မှာအသက်မခံရသူထွက်ပြေးလာခြင်းမှာသူနဲ့အတူထောင်ကြတဲ့ခြင်းမှာမျော်လင့်ချက်မရှိတော့ဘူးလို့ကိုယ့်ကိုစွန့်လွတ်လိုက်တဲ့သူဟာသိကြကြအသက်မရှင်နိုင်ဘူးတဲ့။လူဟာအရက်40လောက်အစာမစားဘဲနဲ့အသက်ရှင်နိုင်တယ်တဲ့။ တကယ်လို့များလင်းပြီးနေတော့အောက်ဆီဂျင်ပြတ်သွားခဲ့ရင်တော့မှလူကြောက်ပါအသက်ရှင်နိုင်တယ်။ဒါပေမဲ့၄စက္ကန့်လောက်သာမျောလင့်ချက်ဆုံးရှုံးသွားပြီးဆိုရင်ဒီလူဟာချက်ချင်းဆိုရင်သေဆုံးသွားနိုင်တယ်။၄စက္ကန့်အဲ့ဒီ၄စက္ကန့်ငါဒီလောကမှာနေတာဘာမှအကျိုးမထူးတော့အတိတ်ပြန်မရှိတော့ဘူးဆိုရင်မှကိုဘဝကိုဖြစ်ချင်ရပြီးဆွန့်လွတ်လိုက်ပြီးဆိုရင်အဲ့ဒီ၄စက္ကန့်အတောအတွင်းမှာတင့်ဖို
ကျွန်တော်လီစုတငယ်ချင်းမတယောက်ရှိတယ်တချင်းဆိုအရင်ကောင်းတယ်စာလဲတော်တယ်ရုပ်လဲချောတယ်နောက်ဆုံးကြောင်းစင်းကဒီနေ့မှာသူ့ကိုသူဆုံးစီနေသူ့ဘဝသူနောက်ဆုံးဘာမှအကျိုးမထူးတော့ဘူးလို့သူအဲ့လိုဆုံးဖြတ်လိုက်တဲ့အတွက်မှာခဏလေးမှာပဲကျွန်တော်မျက်စိလေးမှာလဖက်ရည်အတူတောက်သေးတယ်ခဏလေးအတော်တွင်းမှာဆေးတောက်စီသွားပေါ်သူကသူဆုံးစီနေလိုက်တယ်အဲ့ဒီစက္ကန့်မှအတွင်းလေးမှာပဲ ကျွန်တော်ကိုဗစ် 19 ကကျွန်တော်တငယ်ချင်းတွေဘလတ်ထောက်တော်မောင်းမောင်းတွေငငယ်ရွယ်နဲ့သေသွားတယ်လို့အများကြီးရှိတယ်။တချို့ဆိုပိန်ပိန်ညောင်ညောင်လေးတွေယောဂမရှိဘူးကိုဗစ်ဖြစ်တယ်နဲ့ပြန်ကောင်းလာတယ်လို့အများကြီးရှိတယ်။ဆိုတော့ကိုဗစ် 19 ကတချို့ပြောတာကနော်
song tua de lu amya juga. Turu ye mioli ni aku turu longwa sum pelai lu bepi de. Tetapi cuchono tengah jenis ini covid pi de. Ngamat ide bu ngamai orang ini ngam caya ume. No turu ati nane. Turu korang biar de ngam ngam longwa ti lu mpiu di kau ngam caya. So, air lu dia kena ni de piang kau nane. No, oke, kena ni de piang kau nane. Suro mioli je sura. Adi ha, ti ye ji de lu buat ma. Adi mioli je aku berdua bepi nane de le. So, kini Yesus Kristus bepi nane. No, coro dalam itu cenderung ah, ini mualinja gu pesan ni dia tu pi awal cenderung juzayame. I would like to tell you about Dr. Viktor Frankl, a psychiatric. He was one of those who survived from the Holocaust. According to him, prisoners did not continue to live long after hope was lost. In other words, hope is not optional, but hope is foundational to human existence. Lutiao Shin Zambu, Jitabu Yandre, Mjolinjasra, Shigu Shiyame Yapide. No, Akuma Tisabumbu, Shigu Shini Yame Ayapide. A lot of people die, not COVID, but they give up their hope. So he said, you can live without food perhaps for 40 days. You can live without water perhaps 3 to 4 days. You can live without oxygen perhaps for 4 minutes, but you cannot live without hope even for 4 seconds. Even for 4 seconds. We need to spread hope because the world around us, especially the country where we come from, desperately needs that hope. Hope is one of the signs of active faith. Chano, payagu yone. Atheshini ne payaha, chano ne Sini deh sura aku, cunu yong deh suin, cunu lah mualin je sura, siu siam. Ada cunu lu, payah aku yong deh sura, tinggi ta, lekanat ku bepi deh. Hope shows itself through people loving one another. Jauh jauh cunu chicken jari, yang pin jari, wine wine kunyi, pima ni jari sura ga. Cunu buah mah mualin jari si deh, lu buah ha tambu si deh sura. Jauh jauh pima kunyi ini, cunu ye ateta apin pio popia ni deh. Ayah pipari, soro kuna ga patore janza ayah, cunuru itu bawa mah dekat li mioli ya melang o kanzani ya de ayah di sime. Dahamu iku ne patte de lulu kuye tanway mah mioli ni de men ni de lulu, mioli je men ni de lulu sin sime. Dahamu cunuru kuwe de payari ga, turu gu supe thare payam hu. Eri mioli je men ni de lulu gu, mioli jini pibu yang tu asindi dekat pun ni de payah pide sura gu cunuru nale bu yang lubare. The hope that the people desperately need. Jono luri, matema lu ani de, nyolin je, ha, jono takin Yesus Kristus api jono pisuan buian de, jono lu apa de? Dalam lu jono buah ma, keke dari si me, jandan dari si me, jono buah jono ni ku monomari dekat di lichain, lu buah jiro ma ma piatan jino bu lu cung ni yari cimu, kanzan ni yabi suin, jono tema janza gu piale seni awmi ba, ma pubane, piat kini tiye nama si de. พระญาติทั้งหลายเปล่าท่านเนาะคุณน่ะอิตรีละลุมอยู่ดิโหคุกเลขขันยาพี่น้องมาฉอกดอกฉ่องนี่พี่ซวยมีดอกมั้ยไอ้นี่อังุ่ที่นี่ต้องมาอัตติดิเป่าลาเลยมั้ยสุดาติญะบวชโยยืนปิสิไม่บ้ามากงกอกลุไม่ได้บวชแท้กันนี่พระญาติทั้งหลายติญะบวชกูชินตันลามั้ยลั้นซั่นลามั้ยสุดาพระญาติทั้งหลายกระดิดอกผิดเลยไอ้นี่ทั้งหลายยีชูคริสต์พระญาติกูตินี่ดิกนี่กูกวยโจจีนี่จีนมั้ยผิดไปได้แต่จังรู้ดิกนี่อย่าเอาสิได้ เนาะอัตตะมาจารย์รู้บัวมาพยาธิคินอ่ะจารย์รู้อเมนกุญญีเพิ่มมานี่ได้ดูไปผิดเลยเจ้าสิเป้อ้างเหยยิ้มไม่ใช่เป็นเนี่ยจารย์รู้เลยเล็ดดิกูสั่นตันพี่น้องมาอมันตะเกมาหลุอะนี่ได้เหมียวลิ้นเจ็ดดิกูเตี่ยวเนี่ยเตี่ยวเพิ่มมาวายวงกุญญีนี่เนี่ยเป้บัวกูชิเสตุลุช่องลั้นจะบาซุลุเนงเงขวาไปจิมาเด้อยอกสิได้พยาชินก้องฉิไปบาเด้